Ar adeg sy mor anodd, mae'n bwysig iawn cofio deud diolch. Felly i weithwyr iechyd a gofal, i ddoctors a nyrsys a gofalwyr a fferyllwyr a gymaint o broffesiynau sy'n edrych ar yn hola ni, diolch. I rai sydd yn cadw ni'n gynnes a cadw'r golau mlaen, cadw'n ffôns ni weithio, chadw'r dŵr i redeg yn lân. I weithwyr trafnidiaeth ar fysus, ar drêns ag ar longau, diolch. I weithwyr mewn siopa, pobl sy'n cynhyrchu bwyd i ni a rhai sy'n cario bwyd i ni os da ni'n methu gadael yn cartrefi. I rhai sy'n edrych ar ôl yn plant ni, diolch. To the ones keeping key services going in the council or in government, to refuse collectors, thank you. To family and friends, i rheini sy'n gwmni ni os da ni'n unig, i wirfoddolwyr sy'n rhoi hamser yn Ynys Môn a ledled Cymru i ofalu am eraill. Diolch. Dwi mor falch o'n cymunedau ni. Dwi'n gwybod eich bod chitha hefyd. Felly o waelod calon, diolch.